hacerlo. And that blows my mind Y every eso time. siempre me pone en mi mente grande. That Yahweh who walks on the heights of the mountains, Que Yahvé, que camina en lo alto de las montañas, looked at us and said, I want you. nos ha dicho, yo te quiero a ti. And then David concludes with, Y luego David concluye, Yahweh is my shepherd. Yahvé es mi pastor. Because at the start I said, Porque al inicio yo dije there's a danger when we become too familiar with que hay this. un peligro cuando nos familiarizamos con esto. And so please, my friends, Entonces, por favor, mis amigos, remember that Yahweh wants a personal relationship, recuerden que Yahvé quiere una relación personal, but that does not change his sovereignty and his majesty. pero eso no cambia su soberanía y su majestad. And that should not change the reverence, the awe, the respect that we approach him with. Y eso no debe cambiar la reverencia que debemos a él cuando nos acercamos a él. Yahweh is my shepherd. Yahvé es mi pastor. A sheep has no authority in the relationship. Las ovejas no tienen ninguna autoridad en la relación. The shepherd is the one who chooses where the flock goes. El pastor es quien elige a dónde van las ovejas, el ganado. A shepherd chooses when and where the flock eats. El pastor elige dónde el ganado va a comer y a qué hora. A shepherd leads the flock in resting. El pastor es quien guía a las ovejas para descansar. And so remember, it's Yahweh, but remember that we are not the shepherd. Recuerden, es Yahvé y nosotros somos el pastor. So he calls us to fellowship, and he also calls us to total reliance. Él nos llama a esa relación, pero también a una dependencia total. This is a choice. Eso es una decisión. Listen to Joshua. Escuchen a Josué. Now therefore fear the Lord Entonces teman al Señor and serve him in sincerity and y faithfulness. sírvanle con sinceridad y fidelidad. Put away the gods that your fathers served Alejen los dioses que sus padres han servido and serve the Lord. y sirvan al Señor. If it is evil in your eyes to serve the Lord, Si es algo de maldad en sus ojos servir al Señor, choose this day who you will serve, elijan hoy a quién ustedes van a servir. whether the gods your fathers served ¿Serán los dioses que sus padres han servido or the gods of the gods of your neighbors? o los dioses de sus vecinos, de su prójimo? But as for me and my house, Pero mi casa y yo we will serve the Lord. serviremos al Señor. Amén. Job says this, Job dice esto. agree with God and be at peace. Okay, estoy de acuerdo con lo que Dios ha dicho Thereby good will come to you. y por eso el bien va a venir a ti. Receive instruction from him Recibe la instrucción de parte de él and lay up his words in your heart. y pon sus palabras en tu corazón. James says this, Santiago dice esto. submit yourselves to God. Sométanse ustedes mismos a Dios, Resist the devil resisten al diablo and he will flee from you. y él huirá de ustedes. Draw near to God Acérquense a Dios and he will draw near to you. y él se acercará a ustedes. Notice that the relationship in every instance is closeness to God. Note que la relación en cada instancia, en cada ejemplo es acercamiento a Dios. But it's a decision. Pero es una decisión. In every passage, it's a decision. En cada pasaje que hemos leído es una decisión. The Bible constantly reminds us that we have a choice every day. La Biblia constantemente nos recuerda que tenemos una decisión que tomar todos los días To recognize that Yahweh para reconocer que Yahvé deserves to be shepherd, merece ser el pastor. or in pride and arrogance, O en orgullo y arrogancia reject him as shepherd. rechazar a ese pastor. And so David, in this most famous psalm, Entonces, David aquí, en este salmo tan famoso, he says Yahweh is shepherd. él dice, Yahvé, mi pastor. And not just shepherd, but my shepherd. Y no solamente que es un pastor, es mi pastor. It's a beautiful thing. Es algo hermoso. And part of it is that makes us his sheep. Y eso implica que somos sus ovejas.
Psalm 100, David writes elsewhere, En Salmo 100, David escribe en otro lado, know that the Lord, He is God. conozcan que el Señor, que Dios es el Señor. It is He who made us, Él es Él quien nos hizo and we are His. y somos de Él. We are His people, Somos su pueblo and the sheep of His pasture. y las ovejas de su pasto. And the privilege that comes with this Y el privilegio que viene con esto is peace. es la paz. In a world desperate for peace, En un mundo desesperado por la paz, there's only one solution. hay solamente una solución. And that's recognizing Yahweh as shepherd. Y la solución es reconocer a Yahvé como pastor. Proverbs 3, 5-6. Proverbios 3, del 5 al 6. Trust in the Lord with all your heart. Confía en el Señor con todo su corazón. Do not lean on your own understanding. Y no en su propio entendimiento. In all your ways acknowledge Him, En todos sus caminos reconózcanlo. and He will make straight your path. Y Él enderezará sus veredas, sus caminos. It's that simple. Es simple. I don't have a lot to add to that. Yo no tengo mucho que agregar a eso. Trust in Yahweh, Confía en Yahvé and He will direct your paths. y Él va a dirigir tus caminos, tus pasos. That's what a shepherd does. Eso es lo que hace un pastor. And so God is using David Entonces Dios está utilizando a David to remind His people para recordarle a su pueblo that I, Yahweh, que yo, Yahvé, am your shepherd. soy su pastor. So the question is more personal. Entonces la pregunta ahora más personal. Do I just say that, Simplemente lo digo or do I believe it? o yo lo creo. Do I just say that, Simplemente lo digo or do I live like that? o vivo de esa manera. Do I just say that, Simplemente lo digo or do I teach that? o yo enseño eso. I can't answer that question for you. Yo puedo responder esa pregunta. Your pastors can't answer that Sus question. pastores pueden responder esa pregunta. No puede. No puede. Yo no puedo ni sus pastores tampoco. Your church family cannot answer that La question. familia de Suiza no puede tampoco. You are the only one who can answer that question. Tú eres la única persona que puede responder esa pregunta. And so the lesson that David always reminds me of, Entonces la lección que David siempre me recuerda. do I recognize Yahweh as my shepherd? Reconozco yo a Yahvé como mi pastor. And do I behave like his sheep? Me comporto yo como unas ovejas. As we wrap up, I want to remind you Quiero recordarles of two other verses where God describes himself as shepherd. de dos otros versos que Dios se describe a él mismo como pastor. Because in case we're listening to this Porque en caso de que estemos escuchando esto, and we're tempted to doubt God as shepherd, somos tentados a dudar de que Dios es nuestro pastor. we're tempted to question Yahweh as able to provide. Somos tentados a cuestionar a Dios de que Él es capaz de proveernos. We're tempted to look to other things in this world for that leadership. Somos tentados a buscar otras cosas en este mundo por ese liderazgo. This is what God says in the book of Jeremiah. Y esto es lo que dice Dios en Jeremías, en el libro de Jeremías. Who is like me, ¿Quién es como yo? and who can challenge me? ¿Y quién me puede retar? And what shepherd ¿Y qué pastor can stand against me? puede mantenerse en contra mí? My people have been lost sheep. Mi pueblo son ovejas perdidas Their shepherds have led them astray, y su pastor las ha abandonado turning them away on the mountains. y las ha abandonado en las montañas. From mountain to hill they have gone. Y se han ido las montañas They y las have, colinas they have forgotten their fold. y se han olvidado. Se han olvidado su rebaño. I will bring back my sheep. Yo voy a traer de nuevo a mis ovejas. I will be their shepherd. Yo seré su pastor. Throughout the Bible, A través de la Biblia, God reminds us of his role in our lives, Dios nos recuerda de su rol en nuestras vidas, of our need and desperate dependence for him, de nuestra necesidad desesperada, de dependencia de Él, of our total reliance on him. de nuestra dependencia completamente en Él. And so we wrap up finally with Y finalmente podemos decir, Yahweh is my shepherd. Yahvé es mi pastor. Never lose sight of that. Nunca pierda la vista de eso.
Amén. Please join me in prayer. Por favor, oremos. Lord, Señor, we thank you that you are a shepherd. te damos las gracias porque tú eres nuestro pastor. We know that the shepherd feeds. Sabemos que el pastor alimenta, We know that the shepherd leads. sabemos que el pastor lidera, We know that the shepherd heals. sabemos que el pastor sana, We know that the lives of the sheep sabemos que las vidas, Señor, de las ovejas are entirely dependent están enteramente dependiendo on the goodness of the shepherd. de la bondad del pastor. And so we praise you Y te alabamos with everything we have con todas las cosas que tenemos for being the good shepherd. por ser el buen pastor. We praise you that you are not distant. Te adoramos, Señor, porque tú no estás distante. We praise you that you are not far off from us. Te adoramos, Señor, porque tú no estás tan lejos de nosotros. We praise you that you are our personal shepherd. Te adoramos, Señor, porque tú eres nuestro pastor personal. Lord, may we live lives Señor, que vivamos de manera suave. Vidas, that reflect this. vida que reflejen eso. It's in Jesus' name we Y pray. es en el nombre de Jesús que oramos. Amen. Amén. Amén. Qué lucha para compartir. Qué lucha para compartir mensajes. Y después lo logré, pero el internet no se quiso conectar. Tuve que salir con WhatsApp, tuve que ir a WhatsApp aquí para poder. Se logró. Sí, mira. A ver cómo lo van a hacer ahí. Vamos a terminar nuestro tiempo de esta canción. Recordando la muerte de nuestro Señor Jesucristo en la cruz por nosotros. Sobre todo, no diré, sobre toda humanidad, sobre todo, lo que hago por tu mano. Por lo que hace mi Señor, sobre todo reino y nación y maravilla el mundo conoció.
sobre todo poder y ver, sobre toda humanidad y ley, sobre todo lo creado por tu mano. No vendrás de todo mi Señor, sobre todo reino y nación y maravilla el mundo conoció, sobre toda riqueza y esplendor. Nada se compara a ti, Dios. En la cruz moriste por amor, no bastó dolor y humillación como flor que alguien pisoteó. Quedaste tú y fue por mí, por amor. En la cruz moriste por amor, no bastó dolor y humillación como flor que alguien pisoteó. Quedaste tú y fue por mí, por amor. Vemos su ways of
La salvación es de todo aquel que te acepta a ti y recibe tu perdón. Queda en nuestro corazón un fuego que consuma por ti. Y por los cielos cantaré, eres te amo Dios, te adoraré. Eres Señor, solo tú eres fiel. Isla Jesús, para llevar nuestro corazón un fuego que consuma por ti. Y por los cielos cantaré, eres te amo Dios, te adoraré. Eres Señor,
Dios. Ahora,